Ramsogo hain hai taisa tinin ani katal vlog ge tau hungka ge ang atas ramna nai tongo atas ana ni ne tini pungo ge jangga ge to muthum pai be kya tini pungo hungka ge dutja si sramchiu ai bok serir ka mai bo song tong ta ge ta mai song tino ata bo ang ata hungka ge sapi gi pai kha to sapi gi pai duri pai be kha tabu holoi serna ni simita ge ang bai ang lo gi bai sawo ge ama hungka ge bo gi sara ata kran chauta gi sa khang ge pressure bari mi chawo ge ba ti gi pokhe gi sar mama chauta koi budol sram khang ge sar budol jing to khorok tham kang ge ba ating jonok char budol sin sajabo soi budol se char budol ni hanjaba lepsa hol pai be kha ge dak tai bad baki pas budol tong kho bo holi pai gena holi pai norobai malaysian ata hol pai tabo hungke ser sedang ka pulang ke ata gran ser pai grana aman bagai ke ulang ke senggi bai serna sinaita tini ba muya se songsana na le kasa ini kan ke awan ru songsana ta aro wat 3 by 1 ar mix kwlangjak kunja bono ki pula mojiri na naita pura mojiri su songan ke se muya thobono rom mosono ba ang muya be baksano roi mojiri sina oboji nokni moso se kiting nai mo pura irbai abo pura irbai khanke yok nai muya awang bor sinai tabong ke awang hol pai bai khai kha awang asuk kabang ri muya moi awang ru ko awang kabang ri sa khang ke bere thoja tamne pe tha haing tabuk laso hengkang ke khundru phunor ri sina heri shumruli atini ke khundru phuri sa khang ke se belai kino moya awang ru rogo mane mui awan dulu rok motom ta wati wai tong wati ini kita bisa dati wati waso mia rok misai mia re to bo wati kui hai si hai mese rok si sarok si wai tong bo ini kang ke asu bo kebangi asu bo kom ya wati wai tong black ini mu si songje ko pogi tong tak sangbin mu no sona nai tong tam ki sona nai ke pengir nai ta angke oro tam rukha mosor kha ta pias o moso thaitam no rukha bele yok nasi bono bo kisa somrok nangsa sa mosor kisa yok sa pias ro bahai ati rokhe pengir khangke se bo basau hain tei besimi rok pengir khangke ta chesa ya sete shikari khale sete simadawan sabati kabang pengen baru nai jatan yang ke din balo kisar na bagi bono bong ke kisah betul ane betul bisi jauh tak mai ba ke bahan rong kan ke phone ni ro phone tham lo kan ke nang ta bo bini otok peng mani jaga bo laso mintu tu yo kasih mosla belai di rumah kisah motom bro us kang bo betul kabang make pengen rumah ni abo kisah som ro mosla ro pias ro kisah kolom ke rejak bola engke baje paya sak abo bain sak abo bas yang ke agi ke ti besmi rok som sote sini rok roi rugui khang ke saya phati thambuk sa khang ke te sayang thupil bo sote packet nagra na sote packet udah kan rok tong hote bandil kaisa sote ke bangma tabo gangke sari bongkha bazaro thang phailagi na an logi bai knai samurok bonango ge buskango ani bokhnai tengsa tengni khiklaina mani tamne talka pilanda ha ingbla ke atingi khiklaina khata engke mani rok paijinai tongke ba nokan awo jraini tini birthday program tongo ajagawo invite manjak engke angke to thangya an logi bai ama thanai ta ke room ni light of fan rok off ke klang thanai Jin get bisingo bin kitong jin get bisingo tong pa ko sak toine la ai bien thang ka sa
Poila sung ATM se thang tongo ATM thangai rang ro kari bai mani ya gulo se sung je mani paina nang mani painai ta angke rang ro kari bai tapung ke dogano shopai ka dogano shopai se sung gib rok nai pai kha serai ni ke tam gib na kha angke norok no phunugana tuma gib na serai ni ba je nangmani gift no na khata ge jrai to tini cake rakha angke se 2 bosor kanai he ma tongo ge atinge jrani nangmani na khata ge nai pai mom dup na kha ke tuma gift na kha angke iko jrani Himalaya ni Johnson's baby sina siwa kotor naimani kotor krei ke ba atinge medium size no na khata angke oponi se tongo te chikon ke ba te chikon roke tamchen haingong ke medium size no na kha Tabo hungke sin no gana ni kaisa mondiro sok paye anlogi mom sok tongo tamni gangke bini hamya saya se kaklia bosor pai keno dosa sota amo hai mama ngai tongo keba ate ngai ama bini mungoi oro mom dup soknani kete rangrnani hnai mane ya sakjakta angke abona anlogi sok tong tabo ge mom rok sogi paye tabo hungke 5 টাকা দাম সিংরা দোকানে সবাই লাইজা কে তিনি হিংকে তো সিংরা Twlangya তিনি হিংকে পুরি সে Twlangnai দাল পুরি নগো সক পায়ে বাদেও থাংনাই রক ই ক থাংলাইকা খরক বুরি থাংলাইকা বরক ইংকে ই ক যে তাবু লাইট নু হুতংয়া দা আ জাগা ন বাদে প্রোগ্রাম নাই নগানা ওন বেশি হাজালিয়া বাদেও থানাই রব থাংলাইবাইকা গে ama bai anlogi thangkata borok gane ge ang bai blacking ke nogo thanglia ang gangke ge nogana ni manai sung tongo borok khorok buri thanglai kata nogana ba asa hajalia ba nei ang Saichung tongor kata nogo ge anlogi to thana pusung je ing tongmani bo ge thana musung ya tongmani no ge ading ang bai bu saja khala thangdi ge jajeng tongana se duibar sajak miabo aje jrai ba tengnai ni bufa anlogi bai malai sajak ge tini butaisa nogo phai sapaijak ge batingi thang phai diu ge jaje rongana nei thangkata borok gane ge tabo kangke ang bo mui songana ge salni simi tang to thangya ni sajak kangke ani bagi ke tok bahan Saichung sadra phune 100 taka ni te haimani ge abono butikran ki songi janai ta tabo ang Saichung ba otok do bukur ganang se sok jangai mane otok no sogi pharuta o buike baksa gas be sogi phariya diba ge omong kangke direct bor bai sogi pharjanai ta hor bai omong kangke thogo o gas be sogni sai oti bor bai sok janai ni bahan thogo ta taisa ros alada ango ge angbona tam ki songi janai no mansu to pengi si sa sinani thogbai chalia mia rogo thogbai chabai drop kangke batingi pengi sa sinai ta bona ani tok pengna nai mani bo ang ready khlai pai bai khoro jotono ripai kha tam rung ke no pias thaisa rkha ang tai tespata gangke risumriya hasing te mosok kathang som sutui amsung ruwa tai kuno riya ka bo tabo mix khlai ang boxer sinaita phunongana norona ang baike tok pengna nai obona de norok omo haicaya kongkangke ba khlai chai nai di norok bo waisa sek thokjaga na lason kangke kasi mosla blai ruwai renaita gas bo ang hor nang paikya angkai ko orobo pura mix khlai ang ready khlai na bo boxer sinaita bateria tabo olo se bateria nai oroni je tok bahani je batei krida abo batei ko gei pura ran sukmani ya golo se bateria naita tok pengki sana ni gangke tok ni bukur tai bu pham tongna nanggo ke se tok pengki sa gangke thogo o buk mane buku ni bo thoko yadi ba kate bu pham ni thoko gunga kate bo rosngo ta angke thokja ko mai ke pengki sa mani ke o mai pengki sa na sa phurung gangke ama se ano o jagani bo age o mai ke pengki sa khala ang hamjo phaiman bosoro gangke ang thokja khata Gya tingge angbor mane sereng kata ke serenggai tabung kangke angbor renggai thangka pengnani ge tok penggi sana kangke omai khemang seng penggi sa utok no tok bahan ni je tui kok mani abo ran kha ge ranai karai dorabo kisa serap kha kamsi kangke batabo tui resinai tabo tui a tok pengwan buti basa turang ria Saichung sadrok singke bating ke belai buti dir din ke bo thogya ge je bahan ni onujari buti bo maruta ke bahan se kisang ke buti bo kisang dekata kasing mosla bulai no ba ang tabung resinai buti rebai mani agulo no ke tamni kangke bobo kisa moji woi bini bahai ro kongna nang yadi ba ke bating ge tabung resinai tabuna angura gura khe rawi
Mairok sai pe horni tabung kangke fataro riramman yabo no bisingo dagnata horong kangke fataro tedi tonya ani no bisingo dairo bayuta tama simi get talarena tangko tamni kangke an loge sopaya ko ama kangke sopai kya an loge Saichung sopaya ko tabo ko bela kya Ata tunan sih deh.